Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bapak-bapak, ibu-ibu, jamaah yang dimuliakan Allah Subhanahu wa Ta'ala, marilah kita awali pengajian kita malam ini dengan bersama-sama baca Ummul Quran ila hadratin Nabiyil Mustafa Muhammadin sallallahu alaihi wasallam wa ala alihi wa ashabihil kiram wa li jami'il muslimin wal muslimat wal mu'minin wal mu'minat. Lillahi lahumul Fatihah. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillah. Arrahmanirrahim. Maliki. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wa bihi nasta'in ala umurid dunya waddin. Wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya'i wal mursalin, sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Amma ba'du. Bapak-bapak, ibu-ibu, jamaah yang dimuliakan Allah Subhanahu wa Ta'ala, kita melanjutkan pembahasan tafsir surah Al-Baqarah ayat 73. Demikian Allah menghidupkan yang mati. Malamlah ayatnya, wa kadzalika yuhyillahul mauta. Nah, itu. Wa kadzalika yuhyillahul mauta. Demikian Allah menghidupkan yang mati. Dengan kata lain, begitulah mudahnya Allah menghidupkan yang mati. Ada yang berpendapat bahwa komentar atau pendapat ini diselipkan di sini untuk ditujukan kepada kaum musyrik Mekah, kaum musyrik Mekah, bubuhan jahiliyah, dan orang-orang yang tidak percaya tentang keniscayaan adanya hari kemudian atau hari kiamat. Bukan ditujukan kepada orang-orang Yahudi yang merupakan ahli kitab dan percaya pada hari kiamat. Nah, jadi Bapak dan Ibu, memang ayat ini kan berkenaan dengan umat Nabi Musa semalam. Umat Nabi Musa, Bani Israel, yang keluarganya dibunuh karena sugih handak diambil hartanya lah, dibunuh. Lalu pembunuhnya kada tahu, ya Allah. Nah, lalu atas perintah Allah membeli sapi yang elok, yang bagus, nah, sapi yang orang senang memandangnya, yang kaya kekuning keemas-emasan, disembelih sapinya, dipotong badan sapi itu atau buntut sapi, lalu dihambatakan ke mayat atau jenazah, lalu hidup. Setelah jenazah itu hidup, lalu jenazah itu diminta menunjuk siapa pembunuh sidin sebenarnya. Akhirnya diketahui siapa pembunuh sebenarnya lah, karena mayatnya hidup. Nah, itu memang terjadi pada masyarakat Yahudi, pada masyarakat Israel. Nah, namun ada pendapat mengatakan ayat ini menunjukkan bahwa Allah itu begitu mudah. Lah, Allah itu begitu mudah, gampang menghidupkan yang mati. Jadi biar mati, kalau Allah menghendaki hidup, ya hiduplah. Selesai. Lah, itu kalau kepercayaan kita lah sebagai umat Islam, sebagai hamba Allah yang beriman, lah, hidup jelas. Tapi bagi mereka yang kada percaya adanya hari kemudian, hari kemudian itu yaitu hari kiamat. Hari kemudian itu adalah hari kiamat. Nah, ada masyarakat Mekah itu kada percaya adanya hari kiamat. Hari berbangkit itu kada percaya. Lah, nah, maka diolahakanlah kisah oleh Allah dalam Al-Quran bahwa Allah bisa menghidupkan orang mati. Lewat tadi Sapi yang disembelih, diambil anggota tubuhnya, dipukulakan, dihambatakan, disentuhakan ke jenazah atau ke mayat, lalu mayatnya hidup. Nah, itu kan menandakan Allah Maha Kuasa, bahwa nanti kita suatu saat pada hari kiamat itu kena hidup lagi. Itu kehendak Allah. Lah, kita tuh kena hidup lagi. Nah, jadi hidup ini dua kali, Pak, Bu. Hidup di dunia dan hidup di akhirat. Nah, cuma dua pulang di akhirat nih. Ada masuk surga, ada masuk neraka. Mudah-mudahan kita masuk surga, ya Allah. Amin ya rabbal alamin. Nah, itu biar aja nang lain aja masuk neraka, kita jangan lah. Nah, jadi Bapak dan Ibu, salah satu nih, salah satu syarat masuk surga itu, nah, dia harus meninggal dulu, mati dulu. Mati dulu, kada mau, mun kada mati, kada kawa masuk surga. Imbah mati, kena hari kiamat datang, tiba. Hari kiamat tiba. Nah, kiamat itu artinya berbangkit. Kiamat itu berbangkit, bangun. Kiamat itu bangun. Qoma, bahasa Arabnya qoma itu artinya bangun. Tapi kalau koma bahasa dokter itu handak mati. Nah, itu koma bahasa dokter. Bahasa Arab qoma yaqumu. Nah, itu qoma yaqumu. Qoma itu artinya telah berdiri, telah bangun. Yaqumu sedang bangun. Kiamatan artinya keadaan bangun berataan. Jadi kiamat itu bahasa Arab dari qoma yaqumu kiamatan. Kiam, kiam itu kan berdiri. Nah, lalu supaya orang berdirian lalu dibaca iqamat, kamat jar kita. Nah, kamat, kamat itu berdiri. Jadi betul sebenarnya Bapak dan Ibu, handak kamat itu berdirian dulu seharusnya. Karena qamat itu artinya berdiri. Nah, jadi handak kamat itu berdirian, besusun safnya, hanyar dikumandangkan qamat. Allahu Akbar, Allahu Akbar. Asyhadu an la ilaha illallah. Nah, itu qamat. Itu bacaan qamat. Namanya qamat. Qamat itu dari kata qoma, berdiri, bangun. Nah, jadi yang betul tuh berdiri besusun. Susun safnya. Lah, nah, itu qoma atau qamat tadi. Nah, iqamah mengumandangkan lafal-lafal baca-bacaan untuk siap-siap melaksanakan sholat. Lalu disebut iqamah, nah, atau iqamat. Kalau kita bahasa Banjar, kamat ya, kamat, ayo kamat ya. Nah, jadi kamat itu berdiri, bangun lah. Kalau urang qamat, inya masih beduduk, berarti kada cocok ngarannya. Nah, urang qamatnya beduduk masih, nah, apalagi di jalan masih lah. Nah, itu di jalan kena-kena gin jar. Imamnya nih panjang jua ayatnya, jadi kena-kena aja masuk ke masjid. Nah, kita opor imam jar. Wah, diopornya imam. Nah, itu imam sabbihis jar. Nah, imam sabbihis. Jadi ketahuan, tabila sidin jadi imam sabbihis ayatnya, itu pang. Nah, jadi lalu kena-kena panjang jua aja sabbihis tuh. Nah, ada nang pas kepuhunan, kena-kena aja sidin tuh aja imam sabbihis jua jar. Kena-kena sekalinya imam nih rupanya mendangar jua telinga sidin, lalu aja imam. Imbah nang waladdallin, amin. Dikira ayatnya sabbihis, sekalinya aja imam. Bismillahirrahmanirrahim. Yasin. Nah, panjang kalau jar. Sekalinya imam. Allahu Akbar. Nah, abut aja lagi. Nah, dikiranya Yasin sebukuan. Padahal seayat sahaja lah. Kada beayat gin boleh. Nah, itu hanyar tahu. Nah. Imbah nang Yasin, Allahu Akbar. Nang di luar tadi abut ai, nah, lalu masbuk ai. Nah. Jadi jar nang di luar tadi, kena aja kita balas. Apa balasannya? Rakaat kedua, sidin imbah membaca waladdollin jangan disahuti. Aminnya jangan disahuti. Ya, sama. Rakaat kedua, "Waladdallin." Kadada nang manyahutinya. Nah, jar imam ni membalas ni. Nah, dibalas sidin lah. Nah, dibalasnya oleh nang masbuk tadi lah. Pas tahiyat akhir, imam pulang membalas. Tahiyat akhir, imamnya begamat salam. Nah, jar imam, begaraknya gin sedikit aja. Ini kalau di mic nyaring pang lah, ini kada bemic. Assalamualaikum warahmatullah. Assalamualaikum warahmatullah. Nah, kaya itu aja, kada begarak pulang. Jadi nang makmum, nang masbuk tadi bingung, lawasnya kada salam-salam nih, padahal sudah salam. Nah, itu nah dibalas imam, tatap imam tu kada kawa dikalahakan lah. Nah, itu. Sakalinya kada sabar kalo nang masbuk tadi. Nah, tahiyat akhir tu kada sabar. "Oi, imam," jar, "lakasi," jar. "Tuntung-tuntung ni kadada salam-salam apa," jar. Sakalinya imam, "Allahumma antas salam wa minkas salam wa alaika ya salam." Nah, hanyar tahu tuntung dah. Nah, itu lah. Nah, jadi kesimpulannya kada kawa jua imam tu dikalahakan. Nah, jadi bapak-bapak dan ibu-ibu tadi kan memang kepada Yahudi. Nah, tapi ini menurut sebagian ulama tafsir ditujukan kepada kaum musyrikin. Kaum musyrikin Mekah yang kada percaya adanya hari kemudian atau hari kiamat tadi, berdiri tadi lah, berbangkit. Nah, itu. Kada percaya inya adanya hari kiamat. Nah, padahal dengan dihidupkannya mayat tadi oleh Allah, itu artinya kena kita hidup lagi. Kaya itu lah. Kena nih, hari kiamat kita hidup lagi, ya kaya itu. Gampang bagi Allah, ya kan? Nang semalam surah Yasin itu kan ayat hampir terakhir tuh, "Innama amruhu iza arada syai'an ayyaqula lahu kun fayakun." Nah, itu. Keadaan, sesungguhnya keadaan Allah itu adalah apabila Ia menghendaki sesuatu, cukup berkata, "Kun," jar Allah, "jadilah kamu," fayakun, maka akan terjadilah. Mati, jar Allah, mati. Hidup, jar Allah, hidup. Ya kalo? Nah, Nabi Ibrahim ditimbai ka api, dingin, jar Allah, dingin. Kada mati Nabi Ibrahim, kada terbakar. Itu kehendak Allah. Nabi Yusuf dibuang ke sumur oleh dangsanak-dangsanak yang sauma, dangsanak yang kada sauma lawan Nabi Yusuf. Ya kan, iri dengki lawan Nabi Yusuf. Dibuangnya Nabi Yusuf, selamat jua. Allah menghendaki selamat. Lah, Jibril diutus Allah menyelamatkan itu. Nabi Isa, Nabi Isa lahir langsung bisa bepander. Hah? Gampang bagi Allah lah. Nabi Isa lahir langsung bisa bepander. Nah, ujar Nabi Isa, "Haza, haza Abdullah." Apa, "Inni Abdullah," jar Nabi Isa. "Inni Abdullah." Nabi Isa beucap tu lagi bayi. "Aku ini adalah hamba Allah." Tapi jar bubuhan Nasrani kada, "Haza ibnullah." Ikam anak Tuhan. Nah, itu. Kenapa Nabi Isa dipadahkan oleh Bani Israel waktu itu anak Tuhan? Karena Nabi Isa lahir kada baabah. Nabi Isa lahir kada baabah. Siti Maryam betianan langsung, belaki kada. Nah, itu kan kalau di kampung abut tuh kan, ya kalo? Nah, jadi pemandiran urang, mana lakinya aja timbul betianan itu, sing ganalan parut. Nah, itu Bapak dan Ibu kan Allah ingin menunjukkan Allah tuh tadi maha kuasa. Kun, jar Allah, jadilah, fayakun, maka terjadilah ini. Jadi Allah menunjukkan bahwa Allah maha kuasa. Walaupun ada mamanya, abahnya kadada, bisa hamil. Nah, itu Allah maha kuasa. Ya kan? Nah, ada jua, ada jua pulang. Ada abahnya, abahnya ada, mamanya kadada, bisa jua ada. Siapa? Siti Hawa. Siti Hawa abahnya siapa? Kadada kalo, ada lah Abdurrahman abahnya, kan kadada lah. Siti Hawa kadada, abahnya Adam. Kan dari Nabi Adam kalo, dari tulang rusuk Nabi Adam. Hah? Berarti abah Siti Hawa tu Adam. Mama Siti Hawa siapa? Kadada kan? Nah, sebaliknya tuh. Jadi kalau Nabi Isa mamanya ada, abahnya kadada. Bisa jua kawa ada. Kenapa? Karena Allah Maha Kuasa, gampang bagi Allah. Siti Hawa, abahnya ada, Nabi Adam, mamanya kadada. Bisa jua lahir, ada jua mencungul. Nah, itu Allah Maha Kuasa. Ada lagi nang hebat, abahnya kadada, mamanya kadada. Siapa? Nabi Adam. Iyalah, Nabi Adam tuh bin siapa? Binti siapa? Kadada kawa. Hah? Itu artinya Allah Maha Kuasa, gampang bagi Allah. Apalagi baya mayat nih sudah ada orangnya lah, mayat nih ada orangnya. Untuk dihidupakan gampang bagi Allah. Kun fayakun. Jadilah kamu. Jadi hidup kah, jadi mati kah? Fayakun, maka terjadilah. Iya. Gampang. Itu kada kawa diapa-apa tuh lah. Biar kaya apa aja kita behimat, kalau Allah kada mahandaki, kada tercapai. Ya kan? Bini Nabi Nuh. Bini Nabi Nuh. Anak Nabi Nuh, nah, coba. Bini anak Nabi Nuh kada beiman. Nah, gampang kalau bagi Allah. Bini Nabi, anak Nabi nih, kada beiman bedua nih. Hah? Justru nang beiman kucing, anjing, itu apa-apa semua binatang bebuatan di kapal Nabi Nuh, itu nang beiman. Hah? Bini Nabi Nuh dibawai bakapal kada mau. Anak Nabi Nuh dibawai bakapal kada mau. Jadi itu hanya simbol aja, Bapak dan Ibu. Kapal itu simbol. Maksudnya mau kada beiman. Jadi tabila masuk kapal, kapal Nabi Nuh itu berarti beiman. Tabila kada mau masuk kapal Nabi Nuh, berarti kada beiman. Bahkan mahina. Apa aja Nabi Nuh ini baulah kapal di atas gunung. Baulah kapal di atas gunung, banyu surut, banyu surut, baulah kapal di atas gunung. Nah, itu anak Nabi Nuh jua mahina, umatnya umpat jua mahina nang kada beiman. Kenapa aja Nabi Nuh nih baulah kapal di atas gunung? Nah, sakalinya pas didatangakan Allah Ta'ala banjir, hanyar tahu. Maka banjirnya melewati gunung. Kalau kita kan banjir hanya tikas, ada nang tikas lintuhut, ada nang tikas pinggang, masih randah. Kalau zaman Nabi Nuh sampai ke atas gunung. Itu lah banjirnya tadi. Wah, lalu simbolnya orang nang beiman tuh masukan ke kapal Nabi Nuh, termasuk binatang-binatang. Jadi itu simbol. Nah, lah. Jadi hidup ini ada simbol, ada hakikat. Nah, simbol itu permukaan, lah, luarnya aja. Hakikat tuh di dalam. Nah, hakikat tuh di dalam, dan hakikat tuh kita aja lawan Allah Ta'ala nang tahu. Orang lain kada boleh tahu, tapi bisa aja melihat perilakunya, melihat perilakunya tuh, nah, tapi kada kawa jua pasti. Melihat perilakunya. Maaf, misalnya Bapak dan Ibu, ada orang bersedekah sejuta di sini, nah. Di sini bersedekah sejuta atau 10 juta, nah, kelihatan duitnya. Lalu kita nilai ria ya kita. Rianya tuh kada tentu. Karena itu hakikat hatinya. Kada tahu kita hatinya. Lah, inya ikhlas kah kada, kah inya tuh ria kada. Itu urusan inya lawan Allah Ta'ala. Nah, itu hakikat namanya. Lah, nah, tapi kalau simbol di luar, no aja menjulung 10 juta, menyumbang. Nah, itu kelihatan di luar berarti itu ria, betampai, ya lo. Nah, itu. Tapi kada di hati kada kawa kita lah. Bisa aja inya menyumbang betampai 10 juta atau 100 juta atau semiliar menyumbang betampai di hadapan kita. Tapi di hatinya mudah-mudahan orang lain umpat, nah, mencontoh. Nah, itu kada apa-apa. Kada ria tuh. Nah, sembahyang ya jua. Kita sembahyang yang bujur. Allahu Akbar. Baca ini. Sami Allahu liman. Allahu Akbar. Wah, tu ja pina anu banar ja, pina khusyuk banar tu, kada anu tu ja. Tu kada ikhlas tu, ria tu ja. Kada tentu. Jadi bisa aja inya sembahyang kaya itu menunjukakan lawan urang, nah, kaya ini nang benar. Nah, itulah. Masuk masjid, sembahyang dua rakaat sunat tahiyatul masjid. Nah, kalau dari permukaan, nang lain kadada sembahyang sunat tahiyatul masjidnya, inya aja nang sembahyang dua rakaat. Lalu kalau dari permukaan, dari lahiriah urang lihat, ria tu ja. Inya aja nang sembahyang, urang kada. Nah, itu dari lahiriah. Tapi hatinya pang kada tahu kita. Jadi di hatinya tu bisa, aku sembahyang sunat tahiyatul masjid nih supaya dicontoh urang. Itu tu kada ria, supaya urang tu mencontoh, mengikuti aku, jadi umpat jua sembahyang tahiyatul masjid, jadi pahala. Nang kita amalakan diumpati urang, tapi itu benar, nah, itu jadi pahala lah. Nah. Besedekah tadi, urang maumpati besedekah jua kaya kita, nah, itu jadi pahala tuh. Jadi sembahyang betampai supaya urang menuruti kita, nah, itu kada ria. Besedekah betampai supaya urang menuruti kita, itu kada ria. Nah, lah. Dan itu tadi urusannya hatinya lawan Allah Ta'ala, itu namanya hakikat. Nah, Bapak dan Ibu lah, hakikat. Jadi kita kada kawa menangguh. Menangguh. Oh, itu ja ria, itu takabur. Wah, jangan, tu kada kawa lah. Nah, kecuali inya seorang bepadah. Nah, jar, eh, pengumuman, aku besedekah 10 juta nah. Nah, bubuhan ikam ni uyuh, kadada nang kawanya. Nah, itu ria tu. Tu ria tu, tabila kaya itu. Lah, nah. Aku aja nang kawa besedekah 10 juta, bubuhan ikam kada kawa. Nah, ria lawan sombong-sombongnya. Nah, lah. Misalnya, Bapak dan Ibu lah, kaya itu. Nah, jadi dalam hidup kita nih dua itu, ada lahiriah, ada batiniah. Batiniah itulah namanya hakikat. Nah, hakikat nih kita aja lawan Allah Ta'ala lah, itu. Kita pang lawan Allah Ta'ala hatinya, nah, lah, itu. Nah, jauh banar tadi lah, melencengnya tadi. Oh, nah, tapi supaya paham ya kalau, nah, kena kada paham. Nah, itu. Nah, jadi yang kembali tadi, apa namanya, bubuhan musyrik Makkah ini kada percaya lawan kiamat itu, hari kemudian tu datang. Bubuhan musyrik lah. Nah, itu. Bubuhan Yahudi ini kan bukan kada percaya, inya percaya ada hari kiamat, tapi inya tadi membunuh keluarganya supaya meambil harta warisan. Nah, itu. Jadi oleh ulama-ulama tafsir, ayat ini bujur mengisahkan tentang masalah Yahudi Israel tadi, tapi ditujukan kepada musyrikin Makkah. Nah, yang kada percaya adanya hari kiamat. Kita nih nah lah, tabila kada percaya hari kiamat, ya kada sembahyangan. Itu kada ada nang sembahyangnya lagi, kada ada baibadah lagi, kada baamal lagi. Karena hari kiamat itu kan adalah hari pembalasan. Amal baik kita dibalas, amal buruk kita dibalas. Itu di hari kiamat. Dan tadi ada nang masuk surga, ada nang masuk neraka. Nah, itu. Ada kisah, Pak, ya, buat bubuhan nang penghuni surga lawan penghuni neraka beolah perjanjian. Jar urang wayah ini MOU. Nah, MOU, kesepakatan. Apa kesepakatannya? Beolah jembatan dari surga ke neraka. Nah, ya, dari surga ke neraka. Jadi urang neraka kawa ke surga kena, urang surga kawa ke neraka. Nah, jadi penghuni surga lawan penghuni neraka ni meolah perjanjian, meolah jembatan. Nah, jadi bubuhan surga dari surga sampai ke tengah, bubuhan neraka dari neraka sampai ke tengah, tasampuk jembatannya kena, rencana kaya itu. Nah, dah, imbah sudah rapat, bubar. Nang penghuni surga bulik ke surga, nang penghuni neraka bulik ke neraka. Lalu jalan proyek. Nah, sekalinya bubuhan neraka ni laju banar maulah jembatannya nang setengah, separuh tuh. Nah, kada lawas tuntung. Nah, surga kadada maulah-olah lagi jembatan. Nah, kerangkanya aja kadada lah. Nah, sekali di apa, diteliti, dicari, oh, sekalinya bubuhan penghuni neraka ni pemborong semuaan. Nah, bubuhan pemborong. Jadi lakas tuntung. Itu kisah aja lah. Nah, kada tahu tu bujur kadanya. Ulun dapat kisah jua, dapat jua tu dari urang sana. Kada ulun, kada ampun ulun. Ya, itu handak maanu aja, menyinggung bubuhan pemborong. Inya maaf lah Bapak dan Ibu, memang ya tadi nah, tapi hakikat, sekali lagi hakikat lah, secara lahiriah memang maaf kadang-kadang pemborong nih ya lah, bahasa kasarnya tuh culas jua ya kalo. Pemborong ini maaf nih, misalnya membangun gedung, bangun gedung, biaya gedung nih pembangunan ini misalnya 5 miliar misalnya kan, nah ternyata duit yang digunakan tuh hanya 2,5 miliar aja. 2,5 miliarnya ke mana? Babagi. Nah, itu korupsi ngarannya. Ya bubuhan pemborong tuh. Ya makanya jembatan neraka laju tuntung. Nah, itu ada, tapi ada jua pemborong ni nang jujur lah, nang baik, nang bagus ada jua. Mau anu nah, apa nih, pondasinya nih nah, urang galamnya nang ganal-ganal kan menurut ilmu apa insinyur tuh. Nah, menurut bubuhan ilmu insinyur, pondasinya nih harusnya galamnya ganal-ganal. Sekalinya galamnya halus-halus galamnya. Nah, itu sudah culas tuh bubuhan pemborongnya tuh lah. Nah, jadi diambilnya labihannya tuh. Harga semen misalnya maaf 100.000 misalnya, sesak berapa? Ulun kada tahu jua, kada ahli pembangunan tadi, kada bubuhan penghuni. Nah, misalnya 100.000 harga semen. Nah, itu dipadahakannya 120.000. 20.000 itu diambilnya kali berapa semen. Nah, itu. Nah, itu kena muntungnya karas tuh, temakan duit semen. Nah. Ada kisah lainnya, Pak Ibu, kisah lain. Ini obat, obat nih, obat nih diminum modelnya nih. Tapi sidin rupanya ya tadi, kada di, ya sidin meminum, padahal obat tuh dikasayakan. Nah, ini nih obat supaya karas. Dikasayakan. Sekalinya diminum sidin, nah diminum. Kada dibaca bujur-bujur. Pas mah diminum ilat sidin karas. Nah, itu urang gasan nang senjata itu. Itu kisah jua tuh lah. Nah, itu kisah kada tahu bujur kadanya. Nah. Nah, jadi bapak-bapak dan ibu-ibu lah. Nah, Allah itu gampang lah berbuat tadi. Terserah Allah. Nabi Ibrahim selamat ditimbai ke api. Lah, Nabi Yusuf dibuang ke sumur selamat. Allah mahandaki. Nabi Isa lagi halus bisa bepander. Nah, bayi, hanya lahir bayi. Jar Nabi Isa, "Aku ini hamba Allah." Kada, jar bubuhan Nasrani, "Ikam adalah anak Allah." Nah, itu. Sampai ini berikit. Jadi Isa tu anak Tuhan. Nah, tu pang lah. Kada kawa ai. Padahal Allah jelas, "Lam yalid walam yulad." Artinya apa? Allah tu tidak beranak dan tidak diperanakkan. Kada ada beranak. Nah, soal tadi gampang, Siti Maryam hamil. Gampang. Ditiup Allah sudah betianan. Allah nang ampunnya. Ya kan? Nah, handak mati, handak hidup, terserah Allah. Nah, itu. Kemudian apa lagi? Nabi Adam, dari tulang rusuk Nabi Adam ada Siti Hawa. Udah. Nabi Adam kada ada abahnya, kada ada mamanya. Bisa ada. Kawa ada, rela. Itu terserah Allah. Termasuk tadi Nabi Nuh, bininya lawan anaknya kada beriman. Nah, dah, ya lah. Nah, kada beriman. Jadi perahu atau kapal itu adalah simbol. Nah, simbol kelompok orang-orang beriman. Tapi bila kada mau masuk kapal Nabi Nuh berarti kada beriman. Lah. Nah, itu jar ulun tadi. Nah, dalam hidup ini dua lah, ada simbol, ada hakikat. Nah, keduanya itu penting, Bang. Tapi yang paling penting itu adalah hakikat lah dalam batin, dalam hati kita. Itu yang penting. Kalau simbol ini biasa aja, ya tadi simbol ini bisa kada ikhlas, ya kan? Bisa dusta, bisa culas. Nah, itu. Kalau hakikat kada mau. Lah, nah, hati nurani kita nih kada mau kita betul-betul kada mau berdusta gitu. Lah, nah itu hakikat. Jadi kita nih sholat nih nah, contoh sholat Bapak dan Ibu. Sholat ini hakikatnya itu sebenarnya lah gasan kita jua. Sholat nih nah gasan kita jua, kadada gasan Allah. Kita sholat itu kena keuntungannya atau hikmahnya gasan kita. Kadada gasan Allah, Allah kada perlu. Kita ni nah beiman kah kada kah, beibadah kah kada kah, Allah kada susah, Allah kada miskin. Kalau kita beibadah pang berataan, Allah kada kaya jua, tetap Allah maha sempurna dah. Jadi kadada tambahannya Allah tuh, kadada dikurangi, kadada. Allah tetap maha sempurna. Nah, itu. Beiman seduniaan, Allah kadada keuntungannya. Atau durhaka seduniaan, Allah kada rugi, kita jua nang rugi. Nah, itu. Jadi ibadah sholat itu Bapak dan Ibu gasan kita. Bejakat gasan kita, puasa gasan kita. Semua perintah Allah dalam agama tu gasan kita, kada gasan Allah. Keuntungannya tu nah, hikmahnya gasan kita jua. Coba kita sholat dengan baik, dengan benar. Allah ridho. Allah ridho kan, suka, senang, himung Allah. Nah, kalau Allah ridho, lalu Allah berkenan memberikan rahmat, kasih sayangnya lawan kita. Kalau Allah sayang lawan kita, lalu kita diberkahi hidup oleh Allah. Nah, hidup berkah, nyaman, rezeki lancar. Kalau rezeki lancar, senang kada kita, hati kita? Senang. Nyaman beduit jua. Kalau pada kada beduit, nah, diketik-ketik beduit kah? Kada beduit kah? Bila diketik-ketik sakit jua, ya kan? Itu diketik lah. Nah, jadi Bapak dan Ibu kan orang yang sholat, Allah ridho, Allah memberi rahmat, lalu Allah beri rezeki dengan tidak putus-putusnya. Itu namanya berkah. Tapi bila beberkah hidup nyaman, lapang, hati senang. Nah, asalnya bejalan batis saja. Berkat kita sholat, Allah ridho, diberi Allah rezeki, kawa nukar sepeda. Asalnya bersepeda, kawa nukar sepeda motor. Kan gitu. Asalnya bersepeda motor bisa kena kawa nukar mobil. Nah, dan seterusnya. Itu berezeki, berezeki terus ada terus. Berkat kita mengerjakan sholat. Nah, itu Bapak dan Ibu lah. Jadi gasan kita kan. Hikmahnya tuh gasan kita, kada ada gasan Allah. Allah kada berkurang, Allah kada ada bertambah. Anunya, keuntungannya kada ada, tetap gasan kita. Nah, itu. Nah, jadi artinya apa? Kita jangan sampai bosan, jangan sampai mengabaikan atau menganggap sholat itu kadada. Sholat itu bukan kewajiban dalam Islam, bukan perintah agama. Jangan lah. Nah, itu jangan. Nah, berdosa kita. Karena gasan kita jua itu pang. Munnya kita kada sholat, kita jua rugi. Ya bubuhan nang, maaf Bapak dan Ibu, bubuhan nang kada sholat tuh nah, itu muhanya karau. Muhanya karau, kenapa karau? Kada baudu, ya kan? Kada pernah baudu, jadi karau. Tapi kalau orang sholat nah bercahaya. Nah, itu. Dan muha karau nih ya kusut, pikiran kusut, macam-macam. Segala urusan ada aja nang sulit. Sulit urusan. Nah, itu lah. Ya, kalau kita sholat, insya Allah Allah memberikan kemudahan-kemudahan. Nah, ada aja lah. Gampang tuh pang bagi Allah. Kita sholat, berdoa lawan Allah, segala urusan insya Allah dimudahkan oleh Allah. Nah, itu. Bukan kita tuh KKN, KKN nepotisme kada. Karena kita sholat lalu Allah memudahkan ke urusan kita, lalu dibukakan Allah hati orang tuh nah supaya memudahkan kita urusan kita. Nah, coba jar ulun semalam, ulun kan kada disangka ulun bulik seharusnya kan jam 6 sore bapesawat dari Jakarta ya kalo. Nah, sekalinya umpat jam 10. Siapa itu mah? Siapa? Maatur itu siapa? Kada kita kan, Allah Ta'ala. Kakawalan ulun ya kalo dapat tiket jam 10 bulik dari Jakarta. Ulun dapat tiket jam 6 sore. Coba. Sudah ai bagana ai di bandara nah. Pacangan jam 6 pang ya kalo. Nah. Sekalinya timbul ada polisi menggawil, "Pak, Pak, ya, Bapak mau ke Banjarmasin?" "Iya." "Bapak jam berapa tiket pesawatnya?" "Jam 6 sore." "Saya ini jam 10, Pak." "Mau lah, Pak," jar polisi, behurupan kita. Saya yang jam 6, Bapak yang jam 10. Wah, mau banar himung kita, ya kalo. Nah, takajut-kajut kakawalan nang jam 10 duduk di belakang pulang di pesawat. Ulun paling muka. Nah, siapa maatur tuh? Allah Subhanahu wa Ta'ala. Dimudahkan. Dimudahkan oleh Allah. Lah, kadada ngalih. Itu lah, asal kita mau melaksanakan sholat. Nah, kalau ada lagi masalah, tambah lagi sholat tahajud. Tengah malam jam 2 bangun atau jam 3. Kalau jam 4, setengah 5 rami dah. Geluyuran dah sepeda motor lah. Nah, sepeda motor Iwan ada jua lah kan, setengah 5 kan. Nah, tapi kalau jam 2, jam 3 tuh pina sunyi. Nah, itu nyaman itu. Lawan Allah Ta'ala minta. Minta pian apa aja, insya Allah lah, dikabulkan. Ulun merasai, Bang, itulah. Nah, lah, merasai luar biasa. Handak dapat bini tuh, bini ulun, Bang, lah. Kada bini urang, Bang. Handak dapat bini ulun tuh, ulun tahajud. Nah, takuni ja ibu tuh di rumah. Tahajud ulun, nah, sampai tegaring-garing handak dapat bini gitu. Itu tahajud, dapatnya tahajud, nah, dapat jua ai. Nah, karena Allah berjanji. Jar Allah, "Ud'uni astajib lakum." Berdoalah kamu kepadaku, pasti aku kabulkan. Nah, coba. Itu. Jadi kita harus yakin lah. Nah, supaya dapat bini ulun nang itu tuh, nang ada nih, nah, dapat itu bawa tahajud, akhirnya dapat jua ai. Nah, itu lah. Nah, umpat tes, nah, umpat tes dosen di IAIN, tahajud. Ah, alhamdulillah, lulus jua. Ah, ya lah. Itu bawa tahajud tuh. Nah, jadi lebih-lebih itulah itu selain sholat lima waktu. Nah, alhamdulillah. Nah. Anak tes masuk bawa tahajud berdoa mudahan lulus anak lah. Inya bisa aja mengaji sudah, tesnya mengaji lah, baca Al-Quran sudah bisa, tapi tetap kita berdoa, jangan diremehkan. Nah, itu lulus. Nah, ada kawannya kada lulus. Nah, itu lah. Nah, ya, mungkin ya tadi mungkin kada sholat. Nah, itu. Handak jua umpat tes itu, tapi kada sholat, lalu kada lulus. Ya, dibawa sholat lah, berdoa lawan Allah. Insya Allah lulus. Nah, itu pang. Nah, jadi Bapak dan Ibu, kalau anu tadi kan, kalau kita sudah yakin, ya kan, jangan kayak kaum musyrikin Makkah tuh, nah. Nah, kada percaya adanya hari kiamat, itu ya kada mau beribadah, kada mau beribadah, kada mau sholat, kada mau puasa, kada mau berzakat, kada mau naik haji dan sebagainya, kada mau lah. Nah, tapi kalau kita percaya adanya hari kiamat, orang pasti takutan kalau masuk neraka, takutan dapat azab, dapat siksa, lalu beribadah. Kan menurut ulama tasawuf, Bapak dan Ibu lah, menurut ulama tasawuf, kita nih nah, sedikit, nah, isa dah. Kita nih ada tiga kelompok. Menurut ulama tasawuf ada tiga kelompok. Yang ringkas saja dulu. Kelompok pertama, inya tuh beribadah karena takutan masuk neraka. Nah, itu. Kenapa inya beribadah? Takutan masuk neraka. Itu satu. Yang kelompok kedua, pang, kenapa inya beribadah? Handak masuk surga. Tuh kelompok dua. Kelompok tiga, masuk surga kah, masuk neraka kah, terserah Allah. Nang penting aku beribadah. Nah, ini hebat nih. Iyalah, wani lah kayak itu lah. Nang wani, kada ada nang waninya jua. Abu Nawas gin kada wani. Abu Nawas mahalabiu. Jar Abu Nawas, "Ilahi lastu lil firdausi ahla." Ya Allah, ya Tuhanku, ulun ni kada pantas masuk surga. Oh, harat banar. Tapi jar Abu Nawas, wala aqwa ala naril jahim. Ulun kada kuat masuk api neraka. Hah? Masuk surga kada pantas, masuk api neraka kada kuat. Tapi ujungnya apa? Fahabli taubatan waghfir junubi. Ya Allah, terimalah taubat ulun, ampuni dosa ulun. Handak masuk surga jua akhirnya. Nah, ya lah. Itu Abu Nawas mahalabiu. Modelnya kada handak masuk surga, takutan masuk neraka, tapi handak masuk surga jua lah ujungnya. Nah, jadi manusia kita nih tiga itu tadi, beribadah karena takutan masuk neraka, yang kedua beribadah karena ingin masuk surga, yang ketiga yang penting beribadah. Terserah Allah, dimasukakan Allah ke neraka kah, dimasukakan Allah ke surga kah, terserah Allah. Wah, ini hebat nih, luar biasa. Itu maksudnya kayak kita nih, kita bersedekah. Jadi kita bersedekah nih dilihat urang kah, kada kah, dipuji urang kah, kada kah, nang penting bersedekah. Nah, itu kan. Tapi nang dua macam nih lain kalo. Aku bersedekah supaya dilihat urang. Nah, aku bersedekah ini kan, nah itu ya, jadi menurut ulama tasawuf dua kelompok nang ini nih, ini belum ikhlas 100%. Jadi nang ikhlas 100% itu tadi terserah Allah. Nah, itulah. Nah, itu ringkasnya lah, sedikit aja tuh. Kena pulang kena kita bahas insya Allah lah. Nah, amunnya ada kesempatan lagi. Nah, Isya sudah. Nah, demikian Al-Fatihah. Naudzubillah. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillah. Ar-Rahmanirrahim. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal ladzina ghairil maghdubi waladdallin. Amin. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Allahumma salli wa sallim ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Allahumma faqihna fid din. Allahumma faqihna fid din. Allahumma faqihna fid din. Wa allimna ta'wilal Qur'an. Waj'alna min ibadikas shalihin. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzabannar. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa sallam. Walhamdulillahi rabbil alamin. Taqabbalallahu minkum.